Yawng hte nga lu ai hte ngwi pyaw ai manap rai nga u ga, dahpawt kalang bai, lawu ga ginwang online mungga hku rai nna, hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku re, ndai zawn rai nna e, mungga hpe e htawn tsun na hkawhkang lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte dahpawt aten kadun mi hta e, Karai Kasang a chyum mungga hpe e, jawm n-gun masam la na matu, ta da ai Chyum laika gaw, Mahte daw kaba 26, daw kaji 13 rai nga ai ga baw hpe gaw, tat tut hkrang shapraw let gaw gap ga, ngu ai ga baw npu hta e dahpawt anhte yawng jawm nna myit mang sumru n-gun la sa wa ga, mungga npawt Chyum daw hpe hti mayu hku re. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, ndai kabu gara shiga hpe mungkan ga ting shara shagu hkan e hkaw dan nga yang, ndai numsha a masat dingsat tai na matu, shi galaw ai amu ngu nna hkai dan na maru ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ndai Chyum laika, Mahte 26, daw kaji 6 kaw na 13, ndai mabyin ndai gaw, Yesu hpe e namman chya ya ai lam re ai, ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai zawn sha anhte kabu gara shiga laika nga mai masum, Marku, Luka, Yawhan hkan e mung ndai hte seng ai lam ni hpe e bung ai hku na mu lu ai hku re. Grau nna bung ai hku lam gaw, Mahte hte Marku gaw grau nna bung hkat ai, kata kaw ka da ai lam ni mabyin ni, tsawmra bung hkat ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai mabyin hta anhte yu ai shaloi i, Yesu Hkristu ndai manggang kap ai Simun na nta de i du ai shaloi i, shi dai kaw i, shana shat sha na matu nga taw nga ai shaloi i, ndai kaw i, mying gaw n tsun da ai, numsha langai ngu na ka da ai. Numsha langai gaw na shi, nachying manu hpu ai, mura rawng ai, lunghpraw gawm hpe lang nna e, Yesu kaw e du wa nna Yesu hpe namman chya ya ai, ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai hku rai na galaw ai shaloi e, Yesu na sape ni gaw, numsha hpe shanhte ni jawm nna mi tsun ma ai, mara tam ai hku na re ai da. Hpa na ta nga yang, ndai ram re hpu ai hpe e nang alaga rai na, ndai hku hpa na dai hku galaw kau ta? Ndai hpe nang dut re nna e, nang n lu n nawm ai matsan mayan re ni hpe nang jaw ai pyi naw, grau nna nang na matu akyu nga na re, ngu na tsun ai. Dai shaloi e, ndai Yesu gaw sape ni hpe tsun ai, anhte numsha ndai hpe hkum tsun u, numsha ndai gaw grau nna mai kaja ai lam hpe galaw ai, ngu na tsun ai. Ndai gaw, shi ndai gaw tsun ai rai nga ai, anhte daw kaji 13 hta e gaw, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, ndai kabu gara shiga hpe, nga na i, ndai shi na sape ni hpe Yesu gaw bai tsun ai. Mungkan ga ting shara shagu hkan e hkaw dan nga yang, ndai numsha a masat dingsat tai na matu, shi galaw ai amu ngu nna hkai dan na maru ai, nga na Yesu tsun ai, shi na sape ni hpe tsun ai. Numsha ndai galaw ai magam bungli ndai gaw da i, nanhte ndai kabu gara shiga hpe tsun nga ai shaloi i, numsha ndai gaw, shi galaw ai amu ndai gaw masat dingsat tai na matu re ai, ngu na tsun ai. Re ai shaloi i, numsha ndai na mabyin hpe anhte bai yu ai shaloi i, numsha ndai gaw, shi grai lu ai mung rai yang rai na, n lu ai mung rai yang rai na, rai timung, grai hpu ai hpe e shi, Yesu hpe e shi, sa rai nna e, sak jaw ai, daw jau ai, Yesu hpe e namman chya ya ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Grai rai nna hpu reng ai mura sau hpe e, Yesu hpe e chya ya ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Ndai gaw anhte numsha ndai na lam kaw e yu ai shaloi i, numsha ndai na Yesu hpe e tsawra ai, tsawra myit hpe anhte mu lu ai hku re ngu. Grai manu hpu ai hpe e shi, Yesu hpe e jaw ai, lahpawt dai myit hte n re ai, alaga galaw kau ai, alaga galaw kau ai ngu na shi n myit ai, dai hku rai na shi daw jau ai hpe anhte mu lu ai hku re ngu i. Shi na Yesu ntsa hta shi nga ai tsawra myit hte Yesu hpe shi hkrit hkrungga ai lam ni, manu shadan ai lam ni hpe anhte ndai kaw e mu lu ai hku re ngu i. Laga sape ni n lu galaw ai lam ni hpe shi galaw dan rai na e madun ai ngu hpe anhte ndai kaw e mu lu ai hku re ngu. Rai yang she, anhte ndai kaw yu ai shaloi, numsha ndai hpe masat dingsat tai na matu da i, masat dingsat tai na matu shi galaw ai amu hpe hkai dan na maru ai da. Anhte ndai kaw na yu ai shaloi, ndai numsha ndai hpe yu rai na shanhte ni ndai i, gade ram mi hpu ai mi rai timung, Yesu hpe sak jaw ai. Ya anhte na sak hkrung hkawm sa lam, anhte na mahkrau grup yin ni hta anhte ra ai lam ni grai nga ai. Dai a matu mung anhte na manu dan ai ahkying aten ni, n-gun atsam ni, yawng hpe anhte sakjaw ya ra nga ai, daw jau ya ra nga ai ngu hpe anhte ndai kaw e mu lu ai hku re. Num masha ndai Yesu hpe tsawra rai na shi, garai na hpu rai nngai ngu shi n myit ai sha shi daw jau ai zawn re, anhte na sak hkrung hkawm sa lam na mung, anhte na n-gun atsam ni, anhte na ahkying aten ni yawng hpe i, magrau grup yin ni yawng a matu grau nna gaw, Yesu a matu, Karai Kasang a matu anhte daw jau ra nga ai ngu hpe anhte ndai kaw mu lu ai hku re. Anhte ndai kaw matut na bai yu ai shaloi e gaw ndai, daw kaji matut na bai yu ai shaloi e, ndai kaw e, shi tsun da ai gaw i, Yesu gaw bai tsun da ai, ndai kaw i shanhte hte, matsan ai ni gaw da, nanhte hte arau sha tut nawng e nga na da, ngai chyawm gaw nanhte hte nga na n re ai, ngu na tsun ai i. Ngai nga taw nga ai shaloi sha nanhte ngai hpe i, daw jau lu na rai nga ai, ngu na ndai kaw tsun mayu ga rai nga. Ndai kaw anhte myit yu hpa langai rai nga ai. Anhte ni asak hkrung taw nga ai shaloi, anhte nsa sa taw nga ai shaloi sha, anhte Karai Kasang na matu, amyu na matu, mungdan na matu, makau grup yin ni na matu, anhte na manu dan ai ahkying aten ni, n-gun atsam ni hpe anhte lu jai lang ai hku re. Lam ana anhte n nga masai, rai yang anhte ndai grai rai manu dan ai ahkying aten ni, n-gun atsam ni hpe gara hku wa jai lang na, gara hku akyu shawn na lam n nga ai. Dai majaw anhte myit yu hpa rai nga ai ngu, anhte ndai dahpawt na ahkying aten hta e gaw, num masha ndai na mabyin hpe anhte yu rai na, anhte yawng hkra na sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte galaw ai, shakut shaja ai, ap nawng ai yawng gaw labau re ngu hpe anhte ndai kaw mu lu na hku re. Lai wa sai 23 ya shana kaw byin ai mabyin hta nga yang mung, dai lam ni mung labau rai sai, shanhte na asak aprat ap nawng kau ai lam ni yawng gaw, ndai gaw labau rai sai, hpang na ni yawng hpe anhte ginen lu na matu labau rai nga ai, masat dingsat tai na matu amu rai nga ai, ngu hpe anhte ndai kaw e mu lu ai hku re ngu i. Dai majaw, anhte ndai ya na kaw na mabyin dai hpe yu nna mung, anhte Madu Yesu hpe i namman chya ya ai lam hta e mung, anhte bai yu ai shaloi mung, num kasha ndai na hpu la ai hte galaw daw jau ai lam hpe anhte mu lu ai zawn sha, anhte na sak hkrung hkawm sa lam mung, anhte na manu dan ai ahkying aten, ja gumhpraw, n-gun atsam ni yawng hkra hpe anhte Karai Kasang na matu, amyu na matu, mungdan na matu anhte alaga n rai kau ai sha, anhte daw jau ra nga ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Anhte hpu rai nngai, anhte na ahkying aten ni, n-gun atsam ni hpe daw jau ra nga ai ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw hpung ting hku nna gaw, anhte Madu Yesu a matu, anhte mungdan a matu, amyu a matu, myit hkum, bawnu machye machyang ni, ja gumhpraw, ahkying aten, atsam, yawng hkra ap nawng daw jau rai nna, anhte Hkristu hta e tatut hkrang shapraw let e, amyu hte mungdan hpe e grau nna rawt jat galu kaba wa hkra, gawgap sa wa ai hpung masha ni byin tai sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hpe e n-gun atsam jaw let e hpung ting ai hku re. Yawng a ntsa Karai Kasang grau nna shaman ya nga u ga.